Sarikaham, Titi Binai Tonai, and Norga Hana, the Cables and Paisa Paisak, Titi EDC Community, Motor Stand Grabuno or Zagatana Bisio Bahino, Tipra Idol Season 2, Season 1, or Tayono Final Ungmani Thai. Taklai Bahina Season 2, Tipra Idol, Titi EDC Hapang Belwazizak, Taklai or Zahina Nupinai, Lukurok Saimia Tonai or Zandrok Napimano, Community, take Motor Stand or Grabuno Nondrok, Nuimana Tini Paide, take Tini Soita programs and I. Time to pasta tomoni hapono time ote englak na sektabok kisa motamoti aneding yako ke nuiman kana take or get bus ngono basajak Grand Final TTADC Tipra Idol 2025 or 2025 bisibo je khorok ba contestant angbron nimung saklainai Sabo Kwplai nai plangsai tiriang te Asmika Deborma Dinesh Jamatia Ononto Jamatia, te khorok sap naputi Jamatia. Oh khorok ba ni bisingo sabo skuti nanai, sabo rang nanai. Skuti tongo logebo te rangbo 2 lakh tongo. Apa first prize, second prize apa sana thangya. Tini sabuni kepala klainai oh rang ba skuti belaino tini brok tongjanai je mani thangnai. Oro ang bisingo habi nai tam-tamo samungrok success engka Abo bisingo truk thangin ali nai amo thik get besangang basaka yang ke nini main road yang Lukurok thai dong truk bo kami ni phaika morok paisak denai nai kisa yang cinta kunis nai kami bronrong ni mandai cari goria koita sumai khali mani tabu saita 40 ako nang arsam nai rang no bumu deman maya khorok bani bisingo arsam mane bumu deman sini wo shinwa maya tabumo acha mandai ni nang sabna Kwplai khane mujung sawda kiki sabi angkan hostel ni masa dol tongo ibon khai mujung sabo mumbai ta mumbai ang classmate bre ni hostel ni amode Asmika Deborma made Asmika ya sabo naputi Jamatia plangsai tiriang sabung kha mumbai ang ta khama ang salade broi nya broi to naputi Jamatia plangsai tiriang te Asmika Deborma khorok thamsi ko da na masung khana ang shinim mumbai ang ta khata mane broi ni bisingo khorok sa nang sus khaigata mona nang winner khane mujung tapi nang ora bum mention khali aita mumbai na bai baile kotai semua final rokle nang nok poribar kaisa da mandai ni acha dong get kokre yang poribar kaisa ba singli ya yang kubuni fainai tai oino poribar fainai rok no singsinai jetu brok family kaisa ni ba yang brok ko dore ata kami pran kan ini ana to cinema hai ang bung kisir saya de ono kisir saya kap nai nang kana apun bagai kisah mari freka kono cinema hai ngoba kami pran singomo ani orono edisi nok no hai pun mono nok ta nang kota semua fain mer ang phungni tren na phaimani tik oro exact je thayo koita semua sok ang oro je chang hang kana ang phai sokwa jak orono tin to nui mas Tipra Idol Season 2 ni final hai deba khorok ba contestant contestant ang mung sanai nang kisah bono sabna nang Kwplai khane mujung kisah sadi plangsai ti riang Asmika Deborma tai Dinesh Jamatia Ononto Jamatia tai naputi Jamatia o khorok bani bisingo sabno nang wina khane na mujung epani ni o jaiu biskang songjak stay sagawo skuti kaham kadal showroom ni tiklai bai drop tai rang wit mo tongnai 2 lakh sabna nang rona mujung manganang ta rasawi nai ang khato manganang le manganang ya je kala kereng bono manai hai bono kebno bo manai ni amni ko gedo je kaham resamnai bono sing support khainai je support manthong angphom manthong bofom manthong ang je support manthong asaga khushi borok tini 5 jon final sawika asaga khushi 90% ni bisingo select khajakman bagai amo hai kereng ni chongjama bagai ang borokno belakha hambai maya pharo borok je jakam thangtong tini salcha ni bagia abo sara jindagi borok kalakarani thangtong sini borok bo kalakar kerengno kasengkha tini amo hai ungja bagai amo hai phunungja bagai sing jaga sini jagya 5 jon ni bisingo jeng to bung mention khali ya mane jer sabna kereng bon plang thangani sauna mane opo kaisa sadi beri ni bisingo tetlang nai jalan bisingo mane saman gitu beri ni bisingo mantap beri bisingo awase ko beri rogle kaham resab jak no je beri to khorok tham tongo naputi tai plang semai tiriang
tei khoroksa asmika debar ma borok khorok tham Asima debar ma human na tong kai riang human na tong borok khorong ni bhasa kan ni ta ma tong ta bung ta sasi daro borok khabai ni si bakhabani haipana borok gan kaham kar sab kha borok bebok nai thok angbo ekjon kalakar ba saimanota nala kisori saya chai kam nai abor pro kok sapro kes kable kila ke kanai tini kam nai ta borok ano rusab ria ga kam nai renang wasne ano ister kasariang kona thai der cham nai borong bus kang ang kap sene wasne tini ka ano kasar ya ni ya angsa saya ni kap sene yang hambai yang tei khoroksa jang chin chakra jigrok singni nai kami bro bo jagni phailai kota somoi phailai mani tei o khorok bani bisingo sapno kaplai khani mujong da yang kisa thangle kisa thangji ayong ni kami brong kha an kam kana ono orono kana ono ke kana to dakti phai si na phai kata ang ko srai na tu sing khorok nai sabna nang kaplai khani mujong to tini o Tipra idol season 2 ni jam nai roni bisingo abo ang bung sanai da na chala brei mane chala kaplai nai na brei kaplai nai mo di sanai ablang agiro ko na jik yakku ba sai me yakku ani wan suma hangke buri kaplai thotok hima tongu brei khorok tham tongu lang samai diriang na pudi jamatia khoroksa asmika debar ma borok khorok tham tongu singka brei sala bisingo talang thanai na rang isputi sido abang sai male top ke ani wan suma kisa buri thang thotok khai jakta jayong paithak sing mung tongsanai tabok je season 2 2025 ta busang phainai 2026 bisi ka tal phaipiu nai busang bisi season 3 nai o season 3 wa or jaga audition ri phainani tabok je salabia rok ba taklai je audition 2 je season 2 je salabia rok mane tikia rok omai taibo busang ni salo busang ni bisi o archabani audition no phainani bagai tamok ni kok ketar mung tone abo to tib kaham ka phai ke sao bosor tai ke ko nge sab abo tang to bumung rok basuk sanaring ya ba sok pa ke sao ta tib kaham ang nu ge phana tai jot borok nung nai ya ba haita gani tini paisa gor nai to nai suk to nai na ang paya sak Gan apa? ani surai ani busuk abo bon bo tong ke tong nai bo tong ya thang chinai ke thanai ya ba haita do hamai do yong no ta kisah yang Lukurok bai kok sai phano yang stage rock tei narbai asumani thai rock yang ke chief guest chini narbai okra rasu janai tei yang kena yang ke chini jaje song asumani thai yang je or jaga je asunai rock borok no select khainai boroni je voice boroni select khainai yang ke chini chief guest rock narbai okra rock yang jo to motamuti reading bai kha ke tei khorok sa chini madam nang kok sangnai mo paile deng tong na bomo hai yang digi kok sanai truk yang digi sini tapong khangke seng nui mannai trophy phaisok phaika first runner winner ni bagai moke amke second winner ni bagai kisa kotorku kolokku borok amutalangai nogo mai kan borok marsap sanai amke belai nai thok first runner up Tipra idol 2025 season 2 TT ADC by Rizak Mani amke second runner ni amke winner ni bagai belai kaham sabni kapalak lainai o trophy belai kaham engke orga jet judges song khorok sabsa or jaga asunai sini sar Hemanto Kumar Jamatia judges second tongo Arun Debarma judges tei Manushi Debarma judges tei or jaga sini sar Biswanath Debarma judges tongo or jaga Torubala Debarma judges tongo Nandikopal Jamatia judges sini sar director Sarodriang judges 1 2 3 4 5 6 7 jona judges asunai or asuk thayo borok no o palangsmai tiriang tei Asmika Debarma tei Naputi Jamatia tei khorok tei Dina Jamatia tei khoroksa Ananto Kumar Jamatia o khorok bani bisingo borok no o je judges judge or asuk thaino asunai rok borok no jer chamnai rok no select khainai borok no talangnai sabuni voice kaham sabuni totrani je khorang ongkhormani sabuni khana thok sabuni klei sabor samung khorang thangaiman borok no or jagat talang thangnai final thangnai bisio bahaino o thayo no ongo
tabok tik yang ni benaro tabok otomotif chung tongnai yang menui mannai jotono la bidi jolenai tei lukurok bai chung kok san bagi chai tongnai truk borok sokphaya ko nai toni hambai.